السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Bu ayet-i kerimenin meali şöyledir: aranızdan iman edip hayırlı amel işleyenlere Allah-u Teala kesin söz vermiştir. Onları mutlaka yeryüzünde halife kılacak. Nasıl ki onlardan öncekileri halife kıldığı gibi ve onlar için kendi dinlerini ki onlar için kendisini o dini sevmiştir, o dine kuvvet verecek ve onların korku durumundan sonra onları mutlaka huzur durumuna getirecek. Onlar benim ibadetimi yapacaklar, bana kimseyi ortak koşmayacaklardır ve her kim ondan sonra dahi şükürsüzlük ederse, nankörlük ederse fasık olanlar da onlardır. Bu ayet-i kerime bunun konusundan da anlaşıldığı gibi Yüce Allah-u Teala'nın Müslümanlara verdiği şu sözü beyan etmektedir. Yani İslam'da hilafet mutlaka devam edecek, kurulacak. Şüphesiz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir buyruğuna göre Müslümanların amelleri ve iman durumlarından dolayı bu mükafat Müslümanlardan belli bir müddet için geri alınacaktır. Ancak ayrıca Allah-u Teala şunu da beyan etti. Allah-u Teala'nın verdiği söze göre kuvvetli iman edip iyi amel işleyenler ve Allah-u Teala bu son dinine inananlar arasında bu nizam, bu tekrar kurulacak, hilafet nizamı ve peygamber yolunda hilafet tekrar yeryüzünde kurulacak ve cari olacak. Yürürlüğe konacak.
Müslüman ulemaların yanlış düşünceleri, Kur'an-ı Kerim ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatı ve buyruklarının derinliğini anlamamaları neticesinde ve yüzeysel olarak tefsir yapmaları neticesinde Müslümanların çoğu bunu anlamaz. Yani hilafet nizamı nasıl kurulacak? Ve büyük bir tabaka öyledir ki Müslümanlar arasında onlar derler ki hilafete ihtiyaç yoktur. Ve kim hangi fırkayla alakalıysa ona göre amel etsin. Bu yeterlidir diyorlar. Çünkü bugünlerde Müslümanların dünyanın önünde durumları ve İslamiyet'in adı nasıl kötüye çıkıyorsa bu istiyor ki her kim nasıl yaşıyorsa yaşasın. Direkt olarak bana bir caminin imamı vardı ve hatta bir kuruluşunun dahi başkanıydı, bir hoca. Din bilgisine zahirde sahiptir o. Batılı ülkelerde yaşıyor. Biz Ahmedilerle alakaları da iyidir. Ahmedileri kötü saymıyor. O bana dedi ki ben İslami bir düşünceye sahibim. Onların büyükleri aynısını söylemişlerdir. Hiçbir dinine karışmayın ve kendi dininizi bırakmayın. Şimdi böyle düşünceye sahip olanlar, ulemalar olarak adlandırılanlar, kendilerine inananlar ve kendilerinin arkasında yürüyenlere aynı ders vereceklerdir. Belli bir hilafet üzerinde durmanıza gerek yoktur. Bunlar açıklıyor ki onların yanında kişisellikler ve fırkalar, Müslümanların geniş çıkarları ve bir el üzerinde birleşmelerinden daha fazla önemlidir. Müslüman ümmetin çıkarları. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in talimatlarını anlamıyorlar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarını düşünmüyorlar derinlemesine. O zaman aynısı olacak. Müslümanların hatta dememiz lazım Müslüman ulemaların bilgisizlikleri ve cehaletlerinden bahsederek vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir yerde şöyle buyurmuştur. Bazı kimseler vaadallahu'llezine amanu minkum ve amilus salihate la yastahlifannahum fil arzi kama istakhlafallezine min qablihim. Bu ayeti kerimeyi inkar ederek, genellikle inkar ederek, yani genel olarak bunun anlamlarını kabul etmezler ve derler ki burada minkum'dan murad yalnız eshablar murattır. Ve hilafeti Raşide Hakk'e onların zamanına kadar idi ve ondan sonra sona erdi. Hilafet-i Raşida eshabların zamanına kadar devam etti ve ondan sonra kıyamete kadar İslamiyet'te bu hilafetin adı sanı dahi baki kalmayacak. Demek ki bir rüya gibi bu hilafet yalnız 30 sene kadar bunun devri zamanı vardı. Ondan sonra ebedi olarak İslam bir uğursuzluk içine girdi. La zeval. Fakat ben soruyorum Amirul Muminin Resul Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor, kalbi temiz olan birisinin düşüncesi böyle olabilir mi? O Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam hakkında inancı şöyle olsun ki şüphesiz onun şeriyetinin bereketi ve hilafeti Raşide'nin çağı zamanı 1400 seneye kadar devam etti. Ancak Efdelur Rusul ve Hayrul Enbiya olarak adlandırılan
Peygamber Muhammed Mustafa ki şeriatı kıyamete kadar devam edecektir. Onun bereketleri yalnız kendi zamanına kadar sınırlı kaldı. Ve Allah-u Teala istemedi ki belli bir müddet için onun bereketlerinin örneklerini onun manevi halifeleri vasıtasıyla belli olsun. Böyle sözleri dinleyerek bizim bedenimiz sarsıntıya giriyor. Fakat ancak maalesef bu gibi insanlar dahi Müslüman olarak adlandırırlar. Onlar kurnazlıklarla bu terbiyesiz cihetine düşünceler ileri sürerler. Yani bereketler, İslamiyet'in bereketleri uzun zamandan beri sona ermiştir, ebedi değildir derler. Bir yerde şunu dahi beyan etmiştir. Eğer yalnız 30 seneye kadar hilafet kalacak idiyse ve ondan sonra bir şey yok idiyse ve İslamiyet'in uzun ömrü yalnız bu kadar idiyse o zaman Allah-u Teala'nın gücü vardı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 30 seneye kadar daha uzun zaman verebilirdi. O 93 sene o kadar fazla değil ki olağanüstü sayılsın. O zaman hilafete ne gerek vardı? Yani öyle insanlar dahi vardır ki bu gibi düşüncelere sahiptirler. Bu insanlar vardır ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam biraz detaylı olarak onlardan bahsetmiştir. Fakat öyleler dahi vardır ki onlar kendi maddi hükümetlerine dayanarak kendi hilafetlerini kurmak isterler. Onların düşüncesine göre hilafet belli bir güç neticesinde kurulacak. Bu insanlar Yüce Allah'ın şu sözünü anlamazlar. Yani iman ve ameli salih ile birlikte bu söz iman ve ameli salihe meşruttur. Amel edenlere bu söz verilmiştir. İman edip iyi amel edenlere bu söz verilmiştir. Müslümanların bu yanlış düşünceleri neticesinde İslamiyet'e muhalif olan kuvvetleri İslam dünyasını zayıflatmak için bu gibi kuruluşları çıkarmak için yardım ettiler. Bu kuruluşlar hilafet adı altında kendilerini düzenlediler. Ancak belli bir müddete kadar belli maksat gayeleri elde ettikten sonra yanlış maddi efendilerinin yardımı ellerine geçmeyince yahut onların artık amacı tamamlanınca artık bunlar sona ermeye başlamışlardır. 3 sene önce İrlanda'da bir jurnalist, bir gazeteci bana sordu. Bu hilafet devri şimdi başlamıştır. İslami dünyada onun durumu nedir? Ve bu yayılacak mı? Sizin hilafetiniz bundan ne tehlike duyuyor? Ben ona aynı cevabı verdim. Bu hilafet değil. Bu teröristlerin bir taifesi vardır. Nasıl eski taifeler var idiyse. Ve bunun sonucu dahi aynen olacak. Diğer şiddette teröristlerin olduysa nasıl dünyadaki efendiler bunlardan memnun idilerse bunlar zayıf olacaklardır yavaş yavaş. Bunlar dine ne güç vereceklerdir? Ve onlar nasıl huzuru sağlayacaklardır? Evet, dünya gördü. İslami dünyanın huzurunu bunlar berbat ettiler, yok ettiler. İslamiyete muhalif olan güçlerin İslami dünyayı zayıflatma konusunda planları vardı, onu tamamladılar. Ve bunda Müslüman güçlerin liderleri dahi bunun kapsamındadır. Onlar kendi sandalyelerini korumak için halkının kanını akıttılar, tebaasının kanını akıttılar ve şimdiye kadar Müslüman için bir korku haline gelmiştir. Ve sonra gayrimüslim dünyasının huzurunu dahi aynı insanlar berbat ediyorlar. Bunun sebepleri ne olursa olsun, ancak
sancı duyan bir Müslüman bunu görürse dünyada masum insanların öldürülmesi ve onları berbat etmek için bir Müslümanın eli vardır. O zaman sancı duyar kalbi. Kalbinde huzursuzluk olur. Geçen günlerde burada İngiltere'de Manchester'da bir olay oldu ve sebepsiz olarak 22-23 kişi öldürüldü. Orada masum çocuklar dahi onların içindeydiler. Bu çok zalimane bir iştir. Ve hangi durumda olursa olsun İslamiyet'in talimatına asla isnat edilemez. Bu gibi zalimane olayları görünce biz rahatsız oluyoruz. Yüce Allah bu ölenlere dahi merhamet eylesin ve onların akrabalarına dahi sabır versin. Ve bu zalimlerin elleri mani olsun. Onlar İslamiyet adı altında ve hilafet adı altında bu gibi kötü hareketler yapıyorlar. Aynı şekilde dünyanın Müslüman ülkelerinde dahi adam öldürme olayları ve zulüm ve barbarlık var ya, bütün bunlar dinden uzaklaşma ve Allah-u Teala'nın buyruğuna inanmamaları neticesinde olmaktadır. Bu amel İslamiyet'in talimatı aleyhinde olanlar, bu ameller ve bu zulüm, İslamiyet adı altında yapılan bu zulüm ve aynı şekilde diğer zulümler ki Müslüman hükümetler gayri hükümetlerin yardımı, yabancı hükümetlerin yardımıyla Müslümanları bombalayarak yahut aralarında fark yapmadan onları öldürmektedirler. Bütün bunların sancısını biz Ahmediler en fazla hissediyoruz. Biz İslamiyet'in talimatını öğrendik, tanıdık ve İslamiyet'in sevgi talimatını anladık. Hilafetin adı altında korkunun huzura dönüştüğünü biz gördük, manzaralarını gördük. Biz en fazla bunu hissedebiliriz. Bu çağda Kur'an-ı Kerim'in talimatını anlayarak ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarını idrak ederek biz Ahmedileriz ki huzur ve barışın konusunu Hatemül Hulafa ile birleşmemiz neticesinde biz bunu anlıyoruz. Hilafet dünyadaki bir güçle elde edilemez. Dünyadaki bir hileyle dahi elde edilemez. Sözde ulemaların birleşerek karar vermek neticesinde olamaz. Birkaç sene önce bu karar dahi verilmiştir. Müslümanlar birleşsinler ve halife seçsinler. Asla böyle olmaz. Hilafet nizamı korkuyu huzura dönüştüren bir nizamdır. Allah-u Teala'nın rızasını elde ederek dini güçlendiren bir nizamdır. Onun alakası böyle kurulan hilafet iledir ki Allah ve onun Resulünün söylediği yol ile amel ortaya çıksın. Onun konusunda Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyurmuştur, beyan etmiştir. Cuma suresinde ve ahirine minhum lamma yelhaku bihim, onlar arasından diğerleri dahi bu peygamberi gönderdi ki onlar gelip daha bu ashab ile birlikte olamadılar. Bu ayet indiği zaman ashab-ı kiramın meclisinde oturan bir sahabilerden bir sahabi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sordu. Ya Resulullah, onlar kimlerdir ki daha gelip eshablarla birlikte olmadılar ve eshab derecesine sahiptirler? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cevabını vermedi, bu sorunun cevabını. Bu zat 3 defa aynı soruyu tekrarladı. Bunun üzerine Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
mübarek elini Hazreti Salman-ı Farisi'nin omuzu üzerine koydu ve buyurdu ki eğer iman ülker yıldızına kadar dahi çıkarsa bunlardan bazı kimseler onu tekrar geri getireceklerdir. Ve ahirinin durumu konusunda bir seferinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ve dedi ki benim ümmetim bir mübarek bir ümmettir. Bilinemez ki onun ilk çağı mı daha iyidir yahut ahir çağı mı, son çağı mı daha iyidir. Onun için son zamanın iyiliğinin müjdesini dahi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vermiştir. Bu çağ, ahir çağ, bu ulema ve krallara tabi olmak neticesinde eski bereketleri mi bize verdirecek? Hayır, asla. Bunlar maddi insanlardır. Bunlar öyle bir insana tabi olmak neticesinde olacak ki o imanı tekrar dünyaya geri getirecek. Ve bugün dünyaya yerleştirme konusu Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçek aşığının yürürlüğe koyduğu nizam dışında başka kim yapıyor? Huzur, barış ve sevgiyle İslamiyet'in mesajını dünyaya yayıyor bu zat. İmanları kalplere yerleştirmek için çaba sarf ediyor. Kafir ve dinsizliğin bu çağında Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinin işi budur. Biz bunu yapmalıyız ve yapıyoruz da. Birçok olay vardır. Benimle birlikte benim ve diğerlerin olayları dahi vardır. Barış konferansları, jalsalar filan, toplantılar oluyor. Biz kendi mesajımızı, gerçek İslamiyet'in mesajını anlatıyoruz. Yabancılar dahi, Hristiyanlar, hatta dinsizler dahi aynısını diyorlar. Diyorlar ki asıl mesaj budur. Bu asıl İslam'dır ki dünyaya bunu ulaştırmalıyız. Eğer siz bu mesajı yayarsanız hiç kimse bunu kabul etme konusunda çekinmeyecektir. İşte bu iş biz yapmalıyız. Dini yenilemek ve yeni imanı kurmak için bu çağda vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam, vaat edilen Mehdi'ye birleşmeliyiz. O da Hatemul Hulefa'dır. Bununla birleşme konusunda bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bu ayetin anlamı şudur ki Allah odur ki öyle zamanda peygamberini gönderdi ki o insanlar bilgiden ve hikmetten uzak idiler. Dinin hikmeti ki onunla onlarda din bilgisi yoktu. Dini tamamen unutmuşlardı insanlar. Hikmet, dinin hikmet talimatı tamamen sona ermişti. Ve onu kemale ulaştırmak için din bilgisinin hikmetini kemale ulaştırmak için ve insani nefsin ıslahı için ilmi ve ameli durumu düzeltmek için bir çağ vardı. O da Hazreti Resulullah'ın zamanıydı. Resulullah geldi. Çünkü öyle bir çağıydı ki bütün bunlar hemen sona ermişti. Yok olmuştu. Ve dedik insanlar sapıklık içindeydiler. Yani Allah ve onun doğru yolundan uzaklaşmışlardı. O zaman böyle bir durumda Allah-u Teala kendi Resulünü, ümmi peygamberini gönderdi. Ve o Resul sallallahu aleyhi ve sellem onların nefislerini pak eyledi. Ve ilmul kitab ve hikmet ile onları doldurdu. Kitap bilgisini ve hikmeti ile onları doldurdu. Yani mucizeler ve alametler vasıtasıyla yakin mertebesine onlara ulaştırdı. Alametler dahi gösterdi, mucizeler dahi gösterdi.
Allah-u Teala'nın kudretlerinin manzaralarını dahi gösterdi ve onların imanı o kadar çoğaldı ki onlar yekine kamil mertebesine ulaştılar. Ve Allah-u Teala'yı tanımanın nuru ile onların kalpleri aydınlandı. Ve sonra buyurdu, dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bir taife daha vardır. Onlar ahir zamanda ortaya çıkacaklardır. Onlar dahi ilk olarak karanlık içinde olacaklardır ve sapıklık içinde olacaklardır ve ilim ve hikmetten uzak olacaklardır. İşte o zaman Allah-u Teala onları dahi eshab durumuna getirecek. Yani eshablar her ne gördülerse onlara dahi gösterilecek. Öyle ki onların doğrulukları ve yekinleri eshabların sıdıkları ve yekinleri gibi olacak. Demek ki Mesih Maud Aleyhisselam kendi eshabında nasıl iman ve yakin yarattı ve onların kendi imanlarında kamil olmak için özveride bulundular ve karanlıktan dışarı çıktılar ki her tarafta karanlık vardı, dünyada sapıklık vardı, ondan dışarı çıktılar, onun dışına çıktılar. İslamiyet insanlar unuttuydular. Mesih Maud Aleyhisselam gelerek İslamiyet'i tekrar canlandırdı. Ve bu eshablar vaat edilen Mesih ile birleşerek nur elde ettiler. O da din nuruydu. Değişik mucizeleri gördüler, alametleri gördüler ki bizim literatürümüzde yüzlerce, binlerce olayı vardır bununla ilgili olarak. Bugün dahi birçok kimse vardır ki onlar karanlıktan çıkarak aydınlığa giriyorlar ve alametleri görerek Ahmediye cemaatine giriyorlar. Vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam buyurdu. Kendisine inananlar hakkında onlar Allah-u Teala'nın mucizelerini ve alametlerini ve taptaze yardımları vasıtasıyla nur buluyorlar ve yakin buluyorlar. Nasıl ki eshablar buldu iseler. Onlar Allah-u Teala'nın yolunda insanların alaylarını ve lanet sövmelerinin ve kalplerini incitmeleri, kötü kullanmaların sadmesinden geçiyorlar. Akrabaları kendilerini terk ediyorlar. Akrabalarının terk edilmesinin sadmesinden geçiyorlar. Nasıl ki eshablar girdilerse. Bu olaylar yalnız o zaman olmadı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam zamanında olmadı. Pakistan yahut Hindistan'da. Yalnız orada olmadı. Aksine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak kendisi tamam bütün dünyayı ümmet-i vahide tek ümmet yapmak için geldiydi. Vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam Allah-u Teala'nın kulu haline getirmek için geldiydi. Onun için dünyanın değişik ülkelerinde dahi vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a inananlar bu üzüntülerden ve sıkıntılardan geçmelidirler. Fakat çok sabırlı bir şekilde ve sebat ile bunlar her ser davranışa görüyorlar. Bunun bir örneği bizim önümüzdedir bugünlerde. Bu eski bir cemaat değil, El Cezayir cemaati. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inandıktan sonra, ahirine girdikten sonra ve hilafetin itaatine girerek bunların imanları Allah-u Teala'nın lütfuyla yüksek mertebeye ulaşmaktadır. Onların esirlerinin imanlarının biz bu mektup ile biz onları öğrenebiliriz ki dün bir esir onu bana yazdı yahut benim elime dün geçti. Diyor ki Allah-u Teala'ya şükür ediyorum. O bize gerçek İslamiyet'in nimetini bize verdi. O da bizim kalplerimizi diriltti. Bizi kale haline kuvvetli kale haline getirdi. Birbirimizi seven haline getirdi. Ve halifenin eli üzerinde bizi birleştirdi. Yazıyor, diyor ki bana muhatap olarak efendim
Allah yolunda esir düştükten sonra bütün ülkeden Ahmedi kardeşler gelip benimle birleşiyorlar ve Allah-u Teala'nın yardım üzerinde memnundurlar. Bir esiri vardı bir tarafta, fakat Allah-u Teala'nın mükafatları üzerinde ben memnunum. Diyor ki size selam ve dua rica etmemi söylediler. Onlar hepsi ısrar ediyorlar ki hakkı ilah etmek için duayı etmeye devam edeceğiz. Ne kadar durum sert olursa olsun hakkı yaymak için biz işimize devam edeceğiz. Allah-u Teala'ya dua edeceğiz. Diyorlar ki bu iptila, bu sınav birbirimizi sevmek, kardeşlik ve birlik ve birbirleriyle yardımlaşma ve hilafeti sevgi konusunda daha da çoğaltmıştır bizi. Sonra yazıyor ve diyor ki bu sınavda sizin duanın kabul edişinin örneklerini biz kendi gözlerimizle gördük. Allah-u Teala'nın birçok alametini gördük. Onlar bizi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı, vaat edilen Mesih ve Mehdi'ye iman konusunda daha da bizi çoğalttı. Sonra diyor ki Allah-u Teala'nın rahmetleri El Cezayir'deki Ahmediler üzerinde inmektedir. Allah-u Teala'nın yardımları. Beri Resir orada birkaç gün önce çıktılar, serbest bırakıldılar. Allah-u Teala bütün esirleri serbest bıraktırsın. Dua ediyorum. Sonra bir esir yazıyor, diyor ki esirlik zamanında ben inandım ki Allah-u Teala maslahat neticesinde bunu bizi esir haline getirdi. Bu duruşmalar oldu. Bu Allah-u Teala'nın özel bir maslahatı vardı ki kendi acayip mucizelerinden bir nabze bize göstersin. Kendi alametlerini bize göstermek istiyordu. Onun için bizi bu sıkıntıya soktu, sıkıntılara. Diyor ki hürriyet ve rahat zamanında zaferler bizim elimize geçiyordu. Biz ne diyorduk? Biz Allah-u Teala'nın çehresini gördük ve onun yoluna vakıf olduk. Fakat şimdi öğrendik. Biz onu az gördük. Şimdi Allah-u Teala'nın kudretinin asıl manzaralarını görüyoruz. Diyor ki ben asla esirlikten korkmuyordum. Benim kalbimde şu his vardı ki ben Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını vermedim. Ondan korkuyordum. Sonra diyor ki esirlik anında birçok rüya gördüm. Onlarla çok huzur buldum. Diyor ki sizden dahi, yani bana muhatap diyor, sizinle ben dahi mulaki oldum. Sonra diyor ki sizin dualarınız bizim imanımızı daha da çoğalttı ve esirlikte biz rahat duruyorduk. Bizim serbest bırakılmamız sizin dualarınız ve cemaat muhlislerinin duaları neticesinde olmuştur. Sonra diyor ki benim karım için dua rica ediyorum. O sabır ve mücahede ile günlerini geçirdi. Yalnız onun karısı Ahmedi'ydi. Bütün akrabalar gayri Ahmedi'ydiler. Esir idi. Babası vefat etti önce karısının. Sonra kardeşler onu Ahmediyetinden sebebiyle bıraktılar. Gürültü çıktı. Kardeşler dahi kız kardeşlerini bıraktılar Ahmediyetinden dolayı. Kocası zaten esir idi. Cezaevindeydi. Sonra diyor ki esirlik anında onlar Ahmedi değildiler. Ailemden uzak kaldılar. Karım onlardan uzak kaldı. Fakat ilah sahibi kadınlar kendi sevgileriyle bu eksikliği giderdiler. Ve bir aile haline geldi. Ahmediye cemaati cezbetti. Akrabaları terk edince. İşte erkekler, kadınlar kendi dairelerinde özveride bulundular ve veriyorlar da. Nasıl ki Mesih Muhammed Aleyhisselam buyurmuştur. Eshablar rahatsız edildiler, zorluğa sokuldular, imanı anarlara diyor. Onlar da zorluğa katıldılar, eshablar gibi girdiler. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla bu yepyeni küçücük bir cemaat, El Cezayir'in cemaati kendi belalarında sabit kalmıştır. Ve onların durumunu, hislerini bu iki mektup ile öğrenebilirsiniz.
Bu da yazıyor ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla hilafet nizamı, cari olan hilafet nizamı vasıtasıyla biz huzur bulduk. Muhalifler korku yaratmak için bazı işler yapıyorlardı, işlemler. Allah-u Teala kendi lütfuyla hilafete bağlı kalmamız neticesinde onlar için teselli çıkarıyordu. Birçok örnek vardır. Yüce Allah huzur veriyor Ahmedilere. Kişisel olarak dahi ve cemaat olarak dahi zorluk oluyor. Allah-u Teala verdiği söze göre huzur ve emniyet veriyor Ahmedilere. Bu belli bir devreden ben söz etmiyorum. Örneklerini dahi verdim. Yüce Allah ya ona şartlı değil. Allah-u Teala iman eden ve hayırlı amel edenlere bu söz vermiştir. O korkuyu mutlaka uzaklaştıracak. Fakat Allah-u Teala sık sık müminlerin dikkatini şu yöne çekiyor. O benim ibadetimin hakkını versinler. Bu hak eda edilirse şüphesiz korku durumu dahi olacak. Fakat korku durumu kişisel olarak dahi ve cemaat olarak dahi bu alaka neticesinde, hilafete olan alaka neticesinde ve Allah ile olan alaka neticesinde bu düşünceyle huzur duruma o durum dönüştürülecek. Şimdi bu El Cezayir'in Ahmedileri ki onlar birkaç dışında hiç kimse halifeyi görmemişlerdir. Fakat imanda kamil oldukları neticesinde Allah-u Teala onlara böyle huzur vermektedir. Nasıl ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zamanında kendisine yakın olanlara huzur veriyor idiyse yahut Ahmediye cemaatinin tarihine bakın. Birinci hilafet zamanında dahi bu böyle oldu. Huzur verildi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla hilafet olan, cari olan hilafet zamanında, ikinci hilafet zamanında dahi durum sert idi. Huzur verdi Allah. Üçüncü hilafet zamanında dahi durum çok sert idi. Ve o günün Pakistan'ın hükümetinin lideri dedi ki ben bunları dilenci haline getireceğim. Fakat Allah-u Teala bolluk nasip etti. Dördüncü hilafet zamanında dahi Allah-u Teala lütfetti. Ve bugün dahi Allah-u Teala aynı şekilde bize lütfetmektedir. İşte bu belli bir zamanat ve yer için yere mahsus değil. Müminlere mahsustur ki onlar hilafete bağlı, gerçek hilafete bağlı kalanlardır. Allah-u Teala onu yürürlüğe koymuştur bu hilafeti. Yüce Allah. Bütün bunlar şu bakımdan oluyor ki Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söz vermiştir. Kendisinden sonra ikinci kudret ki hilafettir. Onun vasıtasıyla tekrar Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu tamamlayacak ve İslamiyet'i tekrar İslamiyet'e üstünlük bahşedecek ve inananlara huzur verecektir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam El Vesiyet Risalesinde bu dünyadan gitmesinden bahsederek ve hilafet vasıtasıyla ilerleme olacağından bahsederek şöyle diyor. Diyor ki ey benim azizlerim, eskiden beri Allah-u Teala'nın sünneti böyledir. Allah-u Teala iki kudreti daima gösterir. Ki muhaliflerin iki yalancı mutluluğu yok etsin. Şimdi mümkün değil ki Allah-u Teala eski sünnetini terk etsin. Onun için siz benim bu sözümden, yani size beyan ettiğim sözümden üzüntüye kapılmayınız ve kalpleriniz huzursuz olmayınız. Eshablarına teselli veriyor. Ben bu dünyadan ayrılacağım. Fakat diyor ki sizin için ikinci kudretiniz görmeniz gereklidir ve onun gelmeniz sizin için daha hayırlıdır. Çünkü o ebedidir. Onun silsilesi kıyamete kadar asla kesilmeyecek, yok olmayacak ve o ikinci kudret gelemez ben gitmeden. Fakat ben gidince Allah-u Teala tekrar ikinci kudreti sizin için gönderecek.
O da ebedi olarak sizinle birlikte kalacaktır. Allah-u Teala'nın Berahin-i Ahmediye'de söz verdiği gibi o söz benim zatım hakkında değildir. Sizin hakkındadır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Ben bu cemaate, sana tabi olan cemaati kıyamete kadar üstünlük vereceğim diğerler üzerine. Onun için siz benden mutlaka ayrılma gününü göreceksiniz. Ondan sonra ebedi söz zamanı gelecektir. Allah-u Teala verdiği söz daima doğrudur. O vefalıdır, doğrudur o. Hepsini size gösterecek. Verdiği bütün sözleri tamamlayacak. Bu dünyanın son günleridir şüphesiz ve birçok bela vardır, sıkıntı vardır ki onlar nazil olacak. Fakat gereklidir ki dünya ebedi olarak kalsın. Allah-u Teala'nın verdiği bütün sözler tamamlanmadıkça Allah-u Teala'nın haber verdi. Ben Allah tarafından bir kudret olarak geldim ve ben Allah-u Teala'nın mücessem bir kudretiyim. Ve benden sonra bazı diğer varlıklar olacaklardır. Onlar ikinci kudretin mazharı olacaklardır. Onun için siz Allah-u Teala'nın kudreti saniyeyi bekleyerek dua edin birlikte. Ve her salihin cemaati her ülkede birleşerek dua etmeye devam etsinler ki ikinci kudret gökten insin. Ve size göstersin ki sizi Rabbiniz o kadar kudret sahibidir. Kendi ölümünüzü yakın görün. Bilmiyorsunuz ki ne zaman gelecek. Zorluklar gelecek. Sınavlar olacak. Fakat son zafer Ahmediye cemaatinin olacaktır inşallah Teala. Ve vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla cari olan hilafet nizamı gerçek nizamdır ki onunla birlikte ilerlemeye bağlıdır ona ve huzur bağlıdır. Dünyanın huzuru. Bu nizam vasıtasıyla İslamiyet'in üstünlüğü dünya üzerinde olacak inşallah Teala. İslam üstün çıkacak. Bu üstünlükten bahsederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. Bu Allah-u Teala'nın sünnetidir ve dünya yaratıldığından beri yeryüzünde daima bu sünniyeti belli etmiştir Allah-u Teala. Yani o peygamberlerine ve nebilerine yardım eder ve onlara üstünlük verir. Nasıl der ki kataballahu la aglebana ana ve rusuli ve üstünlükten murat şudur ki nasıl Resuller ve Nebiler isterler ki Allah-u Teala'nın hücreti tamamlansın yeryüzünde ve hiç kimse ona karşı çıkamasın. Aynı şekilde Allah-u Teala kuvvetli alametle vasıtasıyla onların doğruluğunu ortaya çıkarır. Onlar bir doğruluğu yaymak isterler yeryüzüne. Onların tohumunu onların eliyle atar. Fakat onların zamanında tamamlamaz. Onları öyle bir zamanda vefat verir ki başarısız bir zaman gibi olur. Ve muhalifler alay ederler ve söverler. Onlar alay ettikten sonra Allah-u Teala kudretinin ikinci elini gösterir ve öyle zaman öyle durum ortaya çıkarır ki başarısız olan durum tamamlanır. Yani Allah-u Teala iki kudreti gösterir. İlk olarak peygamberleri vasıtasıyla kudretini gösterir. Sonra peygamberin vefatından sonra zorluk zamanı olur ve düşman kuvvetlenir ve zanneder ki şimdi iş bozuldu ve kesin bilirler ki bu cemaat şimdi başarısız kalacak ve cemaatin üyeleri de şüpheye girirler ve onların ve birçok kimse mürted olurlar ve ondan sonra Allah-u Teala ikinci kudretini gösterir ve düşmekte olan cemaati korur. En sonuna kadar sabreden Allah-u Teala bu sünnetini görür. Nasıl ki Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh zamanında oldu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümü zamansız bir ölüm olarak kabul edildi ve birçok insan mürted oldu. Ve ashablar dahi üzüntü ile divaneye döndüler. Ve o zaman Hz. Ebu Bakır Siddiq'i Allah-u Teala ortaya çıkardı ve kudretinin örneğini gösterdi. Ve İslamiyet'i yok olmaktan korudu ve verdiği sözü tamamladı. Allah-u Teala dediydi ki وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ amna. Bu sözü tamamladı. Yani korkudan sonra biz tekrar onlara kuvvet vereceğiz. Allah-u Teala'nın büyük bir minnetidir ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümünden sonra cemaat bir sarsıntıya girdi. Fakat Allah-u Teala birinci halife vasıtasıyla cemaati korudu.
eğer birinin kötü bir niyeti var idiyse de hemen yakalandı. Birinci halifenin vefatından sonra büyük sarsıntıya girdi cemaat ve cemaatin birçok ileri gelenleri cemaatten ayrıldılar. Hilafeti inkar ettiler. Ve çok sert durumuydu. Uzun detayları çok uzundur. Fakat neticesi ne oldu? Sonunda hilafet başarıya kaldı. Başarılı oldu. Ve başarı yolu üzerinde ilerledi ve ilerlemeye devam etti. Sonra 3. hilafet zamanında zikrettiğim gibi bir devir vardı. Sertlik devriydi. Fakat yine buna rağmen Allah-u Teala lütfetti. Hükümetin çirkin planları vardı. Korkunç. Fakat cemaatin ilerlemesine engel olamadılar. 4. halife zamanında daha da hükümet sert davrandı. Pakistan hükümeti. O zaman dahi Allah-u Teala bize huzur nasip etti. Cemaat yeni menzilleri kat etti. Tebliğin yepyeni yolları açıldı. Ve daha sonra satelit vasıtasıyla, uydu vasıtasıyla cemaatin mesajı her yere ulaştı. Sonra 5. hilafet zamanında da cemaat genişledi. Cemaat yüzlerceden binlerce, yüz binlerce ve milyonlarca ulaştı. Bu iki ülke yerine birçok ülkede şimdi muhalefet başlamıştır ve Ahmediye'nin doğruluğunun alameti de budur ve ilerlemenin alameti de budur. Ahmediye'ten geri döndürmeye çalışıyorlar. Fakat Yüce Allah verdiği söze göre ilerleme yollarını açmaya devam ediyor ve ilerliyor cemaatimiz. Ve bütün bunlar gösteriyor ki gelip geçici engellere rağmen İslamiyet'in üstünlüğü inşallah Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıtasıyla ve kendisinden sonra kurulan hilafet nizamı vasıtasıyla olacaktır. Muhalefetler ne kadar muhalif davranırsa davransınlar, çaba sarf etsinler. Onların elinde başarısızlık vardır. Allah-u Teala hepimize nasip eylesin. Biz imanımızda kuvvetlenelim. Ameli salih eden o her Ahmedi olsun ve her Ahmedi'nin ibadet seviyesi dahi yükselmeye devam etsin ki biz bu ilerlemenin yolu haline gelelim. Daima cuma namazından sonra bir cenaze, hazır cenazeyi kıldıracağım. Cenaze geldi mi diye soruyor Emirül Müminin. O da Çodri Hamid Ahmed Muhammed Süleyman Akhtar Bey'in oğluydu. Belli birkaç seneden beri burada ikamet ediyordu. 7-8 seneden beri burada kalıyordu. 20 Mayıs günü 42 senesinde kanserden vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Çodri Mevla Bakş Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabinin büyük torunuydu. Ailesiyle birlikte hicret ederek Almanya'ya geldi 1990 senesinde ve onlar da cemaat hizmetini yaptı. Tebliğ sekreteri, kaid meclis, muhtemid, Almanya dışında regional cemaatinde dahi tebliğ sekreteri görevini yaptı. Udamel Ahmediye dışında regional amarette dahi görev yaptı. Sonra Bosna'nın celsası vardı. Orada Almanya'nın temsilcisi olarak oraya katıldı. Oyunlara çok istiyordu. Tebliğ standı kurardı çok istekle. Hiçbir zaman olmasa yardımcısı olmasa tek başına stand kurardı. 2009 senesinde Almanya'dan buraya geldi İngiltere'ye ve burada birçok hizmetlerde bulundu. Atfal sekreteri yaptı ve meclis atfallarına çok ilerletti. Tebliğ arzusu çoktu söylediğim gibi. Udamul Ahmediye'de dahi ve Ensarulah'ta dahi değişik görevlerde bulundu. Hizmet yaptı. Privat sekreterinde mustakil bir şekilde gönüllü olarak iş yapardı. Ve çok bizim postamızı çıkartırdı. Ayrıca koruma görevini de yapardı. Hatta ben zannederdim bazen ki belki bir iş yapmıyor, başka bir iş. Bütün gün burada caminin dışında etrafında kalıyor. Fakat kendi özel işini de yapardı ve içinden zaman ayırırdı ve saatlerce privat sekreterine ayırırdı. Aynı şekilde Hudamul Ahmediye'de dahi görev yapardı. Musi idi.
Karısından sonra 4 çocuğa sahiptir. Babası dahi yaşıyor. Kardeşleri vardır. Babası Çavdi Süleyman Akhtar Bey yazıyor. Benim oğlum çok vefalı idi. Çocukluğundan beri cemaate hizmet ederdi. Din hizmeti kalbinde vardı. Hizmet fırsatını hiçbir zaman kaçırmazdı. Daima istifade ederdi. Çocukları camiye getirirdi namaz için. Hatta hastalık anında dahi biraz iyileşince çocuklarını camiye mutlaka getirirdi. Sonra hastalığa göğüs gerirdi kuvvetli bir şekilde. Evde dahi Vakfe-i sekreteri olarak görevini yaptı. Karısı dahi aynısını yazmıştır. Çocukları dost gibiydi. Onları terbiye ederdi. Sonra 15 sene biz de evli olarak kaldık. Şimdiye kadar yüksek sesle benimle konuşmamıştır. İngiltere'nin muhtemid idi. Yerel muhtemid. Diyor ki hilafet ve nizam cemaatini çok severdi. Cemaat çıkarını ön planda tutardı daima. Mecnun gibi severdi hilafeti. Bir deli gibi severdi. İki üç defa hastaneye girdi hastalıktan dolayı. Fakat biraz iyileşince hemen işine geri dönerdi. Bazen insan hissetmezdi ki hastadır. Son hastalık esnasında buyduk. Ben üzülüyorum ki camiye giderek namaz kılamıyorum. Onun bir dostu yazıyor. Taksicilik yapardı. Takside birinci sıradaydı. Ben ondan sonraydım. Namaz zamanı geldi. O gitti. Ve ben belki birisi gelecek diye bekledim. Fakat bu namaz kıldıktan sonra geri geldi. Ve ondan sonra ilk insan bunun taksisine bindi. Bundan ben bir ders aldım ki dünyadaki işleri arka plana atmalıyız din için. Dine üstünlük vermeliyiz. Allah-u Teala'nın ibadetini mutlaka yerine getirmeliyiz. O bakımdan sessiz bir terbiye yapardı. Dostlarını terbiye yapardı. Her insana yardım etmek onun özelliğiydi. Bir dostu diyor ki gece saat 2'de bir iş yapar da olsa derdi ki ben mutlaka yapacağım derdi. Tebliğ stadında Talmuci Raşid diyor ki tebliğ stadına giderdi. Tebliğ masasına ve orada gülerek hizmet ederdi. Hatta diyor ki onun durumunu birisine sordu. Diyor ki durumu biraz iyiydi. Onun için tebliğ için çıkmıştır. Allah-u Teala onun derecelerini yükseltsin. Mağfiret eylesin. Ve onun çocuklarını dahi hayırlı salih yapsın ve hilafete bağlı tutsun daima. Söylediğim gibi namazdan sonra cenaze hazırdır. Ben dışarı giderek cenaze namazını kıldıracağım. Ve siz burada saf Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.